1978 йылдың 27 апрелдә Афғанстанда Саур революцияһы башлана. Властьҡа Халыҡ демократия партияһы килә. Күп тә үтмәй ҡораллы ығы-зығылар ишая, граждандар һуғышы ҡуба. Ил етәкселеге СССР хөкүмәтенә ярҙам һорап мөрәжәғәт итә. 1979 йылдың декабрендә Политбюро ултырышында совет ғәскәрҙәрен Афғанстанға индереү тураһында ҡарар ҡабул ителә. 1980 йыл башына 50 мең совет һалдаты һәм офицерҙары ил сиген үтә. Совет ғәскәрҙәре Афғанстан хөкүмәт ғәскәрҙәре менән берлектә 400-дән ашыу ҙур масштаблы операцияла ҡатнаша. Афган һуғышында Сибай ҡалаһында 151 яугир булған, берәүһе үлгән, 36 кеше батырлығы өсөн төрлө наградалар алған. Шул айҡалына беҙ бына Сибай ҡалаһында бөгөн үҙебеҙҙең мәрхүм булған егеттәрҙе иҫкә алып, үҙебеҙҙең БТР-ға килдек, сәскәләр һалдыҡ. Ошо уңайлы бөтә бына кемдәр Афғанстанда булған шул егеттәрҙе ысын күңелдән ҡотлайым, уларға һаулыҡ, бәхет теләйем. Алдағы ғүмерҙәрендә бер-береһен онотмаһындар. Шулай итеп байрамдарға бер-береңә килешеп йөрөргә яҙһын. Афғанстандан совет ғәскәрҙәре сығарылыу көнө уңайынан йыл һайын митингтар ойошторола. Был юлы ла ойошторолған митингта йәмәғәт тормошонда әүҙем ҡатнашҡан ир-егеттәргә почет грамоталары, рәхмәт хаттары тапшырылды. Барыҫ яугир интернационалистар йәмәғәт ойошмаһы Сибайҙа йәшәгән хәрбиҙәр тураһында китап сығарыу кәрәклеген белдерҙе. Был башланғысты ҡаланың тарих крайҙы өйрәнеү хеҙмәткәрҙәре лә хупланы. СССР ғәскәрҙәре Афған биләмәһендә 9 йылдан ашыу була. Ҡот осҡос һуғыш бик күп юғалтыуҙар килтерә. 15 меңдән ашыу совет һалдаты һәләк була, 50 меңдән ашыу йәрәхәтләнә. Күптәре ғәрип булып ҡала. 500-гә яҡын әсирлеккә алына. 1989 йылдың 15 февралендә совет ғәскәрҙәре Афғанстандан сығарыла. Ә локаль хәрби бәрелештәрҙә Башҡортостандан 668 яугир һәләк була. Фаруаз Рафиков, Евдокия Титаренко, Руслан Кумышкулов, Любовь Карпова. Яңылыҡтар.